see võrk üldse on ? No, kõik need seadmed, mis meil siin on, näiteks see sama laua arvuti laua peal või nutitelefon su taskus. Kõik nad tahavad oma vahel suhelda ja selleks nad kasutavad võrku. Et võrku võib meid ühendada kas või no, näiteks vaskaabliga või raadialainetega raadioside kaudu. Aga ma olen kuulnud sellest asjast nagu andmebaas, kas seda läheb ka vaja? Et noh, näiteks ütleme, sa lähed kuhugi veebi leheleks ju, siis andmebaasis on kindlasti sinu kasutaja andmed, ütleme, kui sa tahad sisse logida. Ja kui sa, ütleme, kirjutad sisse need, siis pöördutakse andmebaasi poole, andmebaas toob vastus, et kas need on olemas andmebaasis ja kas see on korrektne. Et siis selle peaks on mingit programmi ka vaja? No ikka jah, et andmebaasi suured programmid, et noh, kohe esimesena tuleb ka Oracle, eks ju, Oracle SQL ja on ka olemas siks, et MySQL ja... Jahite keskus. Et mul on praegu üks hästi kiire tööpooleli ja sain vea teate. Offline mode. Firefoxis karantliin offline mode and can't browse the web. Ja üks hetk tegeleme sellega. Aitäh, mul on väga kiire, jään ootama. Tore, et te veel siin olete. Jah. Selline mure, ma pean ruttu koosolekule minema. 21. kord ja... Ole vastaja, me hakkame küll, et võid julgelt oma koosolekule minna. Tänud, suurelt tänud teile. Pole midagi. Kui üldiselt see probleem, mis meil siin on, et ma vaatasin, et selle põhjustab tegelikult üks lihtne katkine juhe. Katkine juhe? Jah, et selle ma arvan võime ära parandada, et see ei ole väga raske. Aga et siis on vaja uut juhet teha, et kas ma saan seda ise ka teha? Miks mitte? Okei. Thank you.